masantos siya nga remote si kayon amin mga kaaro. Eto na naman si Kaaro, nangungulit na naman sa inyo. Kumusta kila namin mga kaaro? Pumunta ayos kila Batbitan. At kumusta mo lararamay ken? Tayo nantutan mga kaaro. Pinashare ko may tanong ko mga kaaro nanrusas lang may silik. Sabi-sabi ka nalapot trabaho mga kaaro pagtagi ni agaw mga kaaro amar lang akla mampapangalabak la mga kaaro. Ita may iloto tayo mga kaaro ini pusit ang frozen na kita nalapot drip mga kaaro. Ita may ingredients tayo na mga kaaro ini. Siyempre dano man tini tapano kin mga kaaro natanaw may yelo oras ang tira mo kin agap dan kamatis. Ingat kayo man tagtagya kamatis mga kaaro ka mamatong suyuro san ang kalaglabat mga kaaro panagtagtagan sa atin paano yung surubad sa aming pusit talang ginawak mga kaaro ini subay ko may agat mga kaaro pinikpik ko dapat medyo matamutan mga kaaro tapano ang kalaglabat masurog-surog din magpusit katoy ilaw tayo mga kaaro. Sublay tila may kinana ko na yan mga kaaro may sibuyas sibuyas lang sublay tila ang sibuyas mga kaaro. Galipan kayo mo yung kakalab si kaso dapat sa panagalit yung mga karo san ingat kayo man gamit na pagsilyo yung mga karo san tira tigtagay sili paano nagasang may kintay mga karo may palaman tayo magic sarap talaga tayo magic sarap paano na magic may lakas sa mga kaaro sa paminta pagdi mo ulit paminta mga kaaro pinutan so yung karga mga kaaro. Salamat at sa may mambabantay video. Salamat at sa kayo namin taparagro tila paragro mga kaaro pumuntawat ng kilabat yan ngayon mga kaaro wabaga. Salamat sa kayo namin asin ang timay kin mga kaaro may pusit santi lakarga ipalaman mga kaaro agyo kakarga namin mga kaaro tapano wala space to may ulo may surog may uli pusit agyo papanon may palaman ang ngalak malay turok ngalukban mga kaaro paano ko insyan mo buni karga nyo kargaan ating palatan mga kaaro kumplito latan agkula kinarga itauyo tasay yung karga klasin mga kaaro inlaw kulat sa atin kina ipapalaman tayo alos na lang turok mga kaaro ikalot tila magang ganon kinya mga kaaro mga bayo pa sarag tumo yang para pulutan sarag tumo ta ipangan magang ganon yung panagkautang tulak aluluwa ang kakabal gamong ka anawo lah palaraglay ako mga kaaro magano lah lagi dalam alot tulan namin mga kaaro may pusin antay wala unso blayad sa atan mga kaaro masantos siya labid si kayo namin mga kaaro mandam tila mga kaaro talabi na mandam kayo makalagdag kaamo nyo mga kaaro mungkin sabay-sabay tila mantum paano bali-bali panangan sa ibabaga lang mas malgrop sa panangan nung takil tayo mga kaaro ang gawag nga may sausawan may agat kamatis, sibuyas, tantauyo mga kaaro
balik-balik pa naman po mga araw sa mag-boss. May sige yung nagagasang. Manantay namin mga kaaro. Isasalamat ako sa kong mga kaaro ta babantayan nyo kaya video kaya magbawi ang mga kalaman sa kong mga kaaro. Pumunta balag yung channel tayo mga kaaro. Shout out ang saramay naramay masugid yung tagabantay ko sila Dimes, Jeric, Alan J, Macnil, sila Tante, sila Cruz. Salamat din si Kuya sa nakakalaman ko magtakira na bilan ko. Salamat din si Kuya namin. Ilang mga kaaro. Mandan yung antira